Czy po śląsku da się komuś powiedzieć, że się go kocha? Oczywiście, że tak. Możliwości wyznania miłości po śląsku jest całkiem sporo. Powiem Ci, jak to zrobić najprościej i najbardziej poetycko. Jeśli zaś nie masz akurat kogoś, komu mógłbyś to wyznać, to dowiesz się, jak powiedzieć, że kochasz biegać, grać w piłkę czy jeść pizzę. Pizza to zawsze dobry pomysł na samotne walentynki. Zacznijmy od tego, jakich słów używamy na Górnym Śląsku, kiedy mówimy o miłości. Najczęściej to po prostu miłość, czyli dokładnie tak samo jak po polsku. W użyciu są również inne słowa, o których wspomniałem już ostatnio. Miłowanie czy pszunie, a także przajanie. Zatem swoje wyznania zacząć możesz od najprostszego przajać. Oznacza to, zależnie od kontekstu, że kogoś kochasz lub bardzo go lubisz. W dużym skrócie, jeśli mówisz o człowieku, to masz na myśli miłość, jeśli zaś na przykład o jakiejś rzeczy, to w tym wypadku mowa o sympatii. Tutaj ważna gramatyczna wskazówka, przaje się zawsze czemuś, nie można tutaj zastosować polskiej składni wzorowanej na zwrocie kochać coś. Zatem zawsze celownik, a nie biernik. Powiesz przaja Śląskowi, czyli kocham Śląsk, przaja moi dziołsze, czyli kocham moją dziewczynę. Jeśli Twoja wybranka ma na imię Anna, to powiedz jej przaja Ci Anna. Jeśli zaś Twój wybranek to Piotr, to miłość wyznasz mu mówiąc po prostu przaja Ci Peter. W kwestii przonia mam jeszcze jedną ważną uwagę. Poprawnie, ale nienaturalnie będą brzmieć zdania, w których wyrazisz sympatię do konkretnej czynności. Wprawdzie możesz powiedzieć przaja graniu w fuzbal albo przaja lotaniu po lesie, ale Ślązak powiedziałby raczej fest lubia grać w fuzbal albo mom rod lotanie po lesie. Lepiej podkreślić tutaj sympatię, a czasownik przoć zarezerwować dla wzniosłych uczuć. Absolutnie nie po śląsku jest zwrot kocham Cię. To typowa kalka z języka polskiego. Niestety można ją zobaczyć na wielu pamiątkach z regionu, koszulkach czy kubkach. To tak samo jakby ktoś powiedział, dajmy na to piłka nożno zamiast fuzbal i twierdził, że mówi po śląsku. To pokłosie myślenia, że jeśli zmienimy a na o w polskich wyrazach, to wyjdzie nam język śląski. Oczywiście to bzdura i osoby, które tak twierdzą, próbują potem po śląsku godoć, a nie godać. Drugi sposób na wyznanie miłości to powiedzenie komuś, że się go miłuje. I to forma najbliższa polskiemu czasownikowi kochać. Jest to zresztą spotykany w języku polskim archaizm i tak wyznanie będzie brzmieć jo Cię miłuja, zaś jeśli będziesz mówić o innych osobach, to powiesz jo go miłuja albo ona mnie miłuje. Trzecia wersja jest moim zdaniem najbardziej romantyczna. To zwrot, który na polski przetłumaczymy jako bądź ze mną. Po śląsku będzie on brzmieć łostoń przyjmie. Przy czym w śląskim to zdanie ma o wiele większy ładunek emocjonalny niż jego polskie tłumaczenie. Łostać przy kimś można w zasadzie tylko na całe życie i zwykle właśnie w takim kontekście słyszało się te słowa. Czwarty ze sposobów jest o tyle ciekawy, że możesz go używać do mówienia o tym, że kogoś kochasz, nie zwykło się jednak w ten sposób wyznawać miłości w cztery oczy. O czym mowa? O zwrotach mom to rod, mom to rada. I w tej formie znaczy to tyle, co lubię to. Ale jeśli powiesz tak o kimś, to będzie to oznaczać, że kochasz tę osobę. I tak, mom go rada będzie oznaczać kocham go, a on je fez roty tali, to on bardzo kocha Natalię. Na Górnym Śląsku używa się tych dwóch form gramatycznych, to jest mieć coś rod i być rod czemuś komuś. Zatem jeśli nie masz walentynkowych planów i będziesz raczej jadł pizzę i oglądał seriale, to możesz powiedzieć mom rod pizza albo też Jerzych rada o oglądaniu Netflixa. I to tyle na dziś. Pamiętaj, żeby dać nam suba na YouTubie. Jeśli zaś chciałbyś nauczyć się lepiej mówić po śląsku, to koniecznie sprawdź nasz wideokurs Śląskiej Gotki Online. Dzięki kursowi nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń. Kurs możesz także podarować w prezencie bliskiej osobie. Prześlemy do Ciebie taki oto voucher, który będziesz mógł wręczyć swojej lepszej połówce. Albo komuś, kogo chciałbyś sobie rozkochać. Z okazji walentynek przygotowaliśmy specjalną obniżkę ceny. Oferta jest ograniczona czasowo, więc nie zwlekaj i kup kurs już teraz. Do zobaczenia.